Będzie do Lombardu, do muzeum. No witam pięknie, chłopcy i dziochy, z tej strony India Niklaus. Fanem przygód archeologa Indiana Jonesa byłem w sumie od zawsze. Od wczesnego dzieciństwa nasze zabawy na placu, oprócz oczywiście grania we wojnę i ganiania się z patykiem, to był Indiana Jones, gdzie sznurówką jako tym biczem tam smagałem. Oczywiście wszystkie części filmów widziałem od deski do deski i oglądam je do dzisiaj z rozrzewnieniem i nostalgią, bo to jest piękne kino. Było też sporo gier. W pierwszą o Indiana Jonesie grałem, pamiętam, jeszcze na Pegasusie. Na ostatniej części w kinie byłem chyba 3 razy. Także mogę śmiało powiedzieć, jestem fanem. Słuchajcie, ten dzisiejszy film sponsorowany jest przez Bethesda Softworks. I nie bez kozery, bo 9 grudnia na rynku pojawiła się najnowsza gra z serii Indiana Jones, czyli Indiana Jones i Wielki Krąg. The Great Circle. Gra zrobiona przez Machine Games, a wydana przez Bethesdę 9 grudnia właśnie pojawiła się zarówno na PC-ty, jak i na konsolę Xbox. Między innymi też dostępna jest w Game Passie. I tam oczywiście wcielamy się w tytułowego, legendarnego archeologa Indiana Jonesa w kolejnych jego przygodach. Mierzymy się nie tylko z ludzkimi siłami zła, walczymy, przemierzamy różne egzotyczne strony, ale też rozwikujemy wszelakie zagadki. Myślę, że dla fana filmów, gier i ogólnie całej postaci Indiana Jonesa nie lada gratka. Linka do tej gry znajdziecie tutaj pod spodem, pod tym filmem. Ale to oczywiście nie wszystko, bo w związku z tym chciałem was zabrać na taką trochę właśnie Indiana Jonesową, archeologiczną, tajemniczą, awanturniczo-przygodową wyprawę. Może nie do Gizy, ani do Kairu, ani w Himalaje, ale po Górnym Śląsku też są rozmaite sekrety. Nie gorsze, to jest mniej węży. Fu. Odnajdziemy jakiegoś skarba, czy zmierzymy się z jakimiś niewiarygodnymi niebezpieczeństwami? Jak to godą Fortune and Glory, here I come. Znaczy no idziemy, pójdźcie! Pogoda nie jest najłatwiejsza, ale myślę, że prawdziwy archeolog by się nie przestraszył czegoś takiego. Zaczniemy w Rudzie Śląskiej, obok przepięknego kompleksu Muzeum Miejskiego, w którym już żeśmy zresztą byli, odsyłam do materiału. Ale my kierujemy się tutaj w stronę przepięknej kolonii zabytkowej z lat 1910-1922. Coś pięknego. Może to nie patriotycznie, nie po bytomsku, ale porównując do takiego na przykład, do takiej kolonii z Gorzelec, nie wiem, do Bobka i pochodnych, to te tutaj domy w tej kolonii na Rudzie są majsterszczyki, cacka, patrzcie na to. To jest piękne, oczywiście, jak to na Śląsku. To nie jest główny cel naszej tajemnej, archeologicznej wyprawy. Idziemy do miejsca takiego dawno zapomnianego, owianego legendą niejedną. Myślę, że Indiana by się pokusił o zwiedzenie czegoś takiego. W tych cudownych okolicznościach co ja gadam? Na tej pięknej Rudzie, na której, jak rzecze znana piosenka, fajnie jest, bo idzie się, zwiedzimy zamek, w który zamieszani są templariusze. Jaki zamek na Rudzie, ty się zgubi? No, obejrzyjcie. A przy okazji cały czas po drodze mijamy coś pięknego i zabytkowego. Kościół Matki Bożej Różańcowej. A myślę, że Indiana w takim kościele oby posznupał za gralem. A kościół wzniesiony, warto zaznaczyć, przez kogo? Przez hrabiego Balesztrema, jak kto woli, w 1869 roku. Hrabia Balesztrem w ogóle bardzo zacna postać, tak na marginesie, włoskich korzeniach, którego przodkowie osiedlili się na Śląsku i zrobili tutaj dużo dobrego. Wiecie, a ten kościół jest taki trochę inkszy, trochę taki nietypowy, jak na te nasze rejony. Na ogół czerwona cegła, nie? A tutaj tak kamień, jakoś tak francusko, może
angielsko. Jest w tym coś inkszego, ale jest piękny. Mieli gest ci nasi gospodarze, dobrodzieje na Śląsku, że naszym przodkom fundowali i stawiali takie budowle. A powiecie, piękny, zabytkowy kościół. Ja wam powiem, dobra, jest. Ale jak już mówiłem, crème de la crème dopiero będzie. Indiana Jones, jak tamte penetrował wszystkie te grobowce, piramidy, większe ruiny, to nie miał takiej technologii jak ja. No, mapa pokazuje, że to już jakoś rzut beretem. Czyżby to były pradawne opony templariuszy? Nie sądzę. Ja tu na pewno dobrze idę. To nie wygląda na zbyt często uczęszczaną ścieżkę, przynajmniej ostatnimi czasy. Tu jakieś tereny podmokłe, tam jakieś psy szczekają. Myślę, że Indiana, jak tam te piramidy w Gizie opędzlowywał, to trochę łatwiej, pomimo że tam wiadomo, węże, skorpiony, klątwy, źli ludzie. Chyba jednak dobrze. Jakbyśmy się cofnęli do XV wieku, to właśnie za mną w tle stałby piękny, wielki zamek. W sumie nie wiem, czy piękny i wielki, bo nikt nie wie tak naprawdę nawet jak on wyglądał, ale przypuszczam, że jak był to zamek na Śląsku, to był piękny i wielki. A oto i moi drodzy, ruiny rudzkiego zamku. Tak wyglądał jeszcze w roku 1913, no już bardziej jak jakiś taki dworek, pałacyk. I proszę bardzo, zamek w Rudzie stoi w miejscu powstałego na przełomie XIV i XV wieku dawnego Gródka Obronnego. W źródłach pierwszym właścicielem Rudy jest Stanisław Rudzki, wójt bytomski i gliwicki, wymieniony w 1812 roku. Rudcy byli właścicielami Rudy do roku 1483, kiedy to po śmierci kolejnego Stanisława dobra odziedziczyła jego siostra Beata Podgolowa. No i widzicie, właściciele tego zamku się zmieniali, byli to gierałtowscy, konieccy. Ostatnimi właścicielami rzeczeni Balesztremowie, od tego kościoła, co wam pokazywałem przed chwilą. No i tutaj oprócz tych smutnie wyglądających murów nie został żaden, praktycznie niestety duży fragment, w przeciwieństwie na przykład do pałacu Winklerów w Bytomiu. Ile się nie mylę, to obecnie właścicielami tych ruin, tych resztek jest Fundacja Zamek Chudów, która to planowała nawet robić jakieś rewitalizacje w tym miejscu, czy jakoś to zabezpieczać. Ale wczujmy się w ten XV-wieczny klimat, XV-wieczna Ruda. Tam w ogóle pewnie nic. Tutaj zamek. I w ogóle z tego co wiem, to zamek ten, jak i w zasadzie cały ród Balesztremów jest tutaj owiany taką trochę, jak się to mówi, nimbem tajemniczości. Pośród okolicznych mieszkańców tutaj Rudy krążą takie legendy, opowieści, że być może budowniczymi albo właścicielami tego zamku w pewnym momencie byli templariusze. Pom, pom, pom. Z tego co się też nie mylę, nie ma absolutnie na to żadnego dowodu, ale to nie znaczy, że to nie mogła być prawda. No a z czym się wiążą templariusze, to ja chyba nikomu nie muszę opowiadać, bo to wystarczyło, nie wiem, pograć w jakieś gry, poczytać książki albo pooglądać filmy. A żyć ten legendarny, średniowieczny zakon, chyba taki w popkulturze najbardziej zakorzeniony. I oczywiście też bardzo liczne są legendy a propos rozmaitych skarbów, jakie templariusze mieli gdzieś po sobie zostawić. Wiecie, Pieron wie, czy jeden z takich skarbów templariuszy nie jest tukajś ukryty w niepozornej Rudzie na Górnym Śląsku. Myślicie, że tam może być skarb od templariuszy? Że prawdziwy archeolog by tam wszedł? Indiana Jones by pewnie wszedł. Mamy taką technologię, lepszą jak Indiana, możemy zrobić tak.
Pieron wie. A najlepsze jest to, że tuż dosłownie parę kroków stąd, przy ruinach tego ludzkiego zamku, jest druga ruina. Pamiątka po niesamowicie zacnej i znanej postaci w historii Śląska, zwłaszcza Górnego Śląska, mianowicie Karola Goduli. Te ruiny w ogóle, jak widzicie, nie są jedyne, bo tutaj wszędzie są jakieś pozostałości tych zabudowań, a my kierujemy się tutaj dosłownie kawałek dalej. W tym miejscu dosłownie, tu mieliśmy zamek, a tutaj, czy nie wiem czy konkretnie w tym punkcie, ale znajdował się dom pana Karola Goduli. No kim był Karol Godula, to myślę żadnemu mieszkańcowi Górnego Śląska nie trzeba specjalnie opowiadać. Ty! A tu jaki artefakt? Może nie skarb od templariuszy, ale niewiele młodsze. Bo tu w ogóle widzę, że tu piwnica uczarta. A zaraz wam powiem, czemu to się tak nazywa. Może jak nie tam, to tu znajdziemy jakiś skarb. Halo, panie Godula! Somżeście tam? Puścicie mnie rein na kawa. Chyba go nie ma w duma. To był człowiek sukcesu, na pewno. Pokrótce, ogólnie ta postać i jego historia i o majątku, który on potem zapisuje, niespokrewnionej ze sobą, Joannie Niegrycik, tak zwany Śląski Kopciuszek. O tym by można nagrać 3 filmy fabularne i napisać 10 książek. Pan Karol Godula, który się urodził w 1781 roku w Makoszowach, no to myślę, że na tamte czasy, gdyby zrobić jakąś paralelę do dzisiaj i go do kogoś porównać, myślę, że XVIII, w zasadzie XIX-wieczny, bo wtedy działał najwięcej, Bill Gates, czy tam Steve Woźniak, albo inny Zuckerberg, to przy Goduli to są małe miki, to w ogóle nie jest ta skala. Przedsiębiorca, inwestor, innowator przede wszystkim. Człowiek, który tutaj w tych rejonach wschodniego, przemysłowego Górnego Śląska był jednym z najważniejszych takich postaci, które stworzyły potęgę tego regionu, jako jednego z najważniejszych, najlepiej rozwiniętych przemysłowo i cywilizacyjnie takich właśnie zagłębi przemysłowych w całej Europie. A wzięło się to właśnie, widzicie, to wszystko się łączy w jedną całość. To wzięło się z tego, że przyuczał się i pracował gdzie? U hrabiego Balesztrema. Gdzie się wyszkolił, wyuczył, wybildował, jak się to mówi po śląsku, potem awansując w hierarchii też społecznej. Człowiek, który nie miał łatwo, bo został w młodym wieku bardzo brutalnie napadnięty, został oszpecony, okaleczony, rzekomo też nawet wykastrowany. No i tutaj piwnica uczarta. I czemu uczarta? Bo chodziły po Rudzie i po okolicy takie legendy, opowiastki właśnie, że całe to bogactwo i ten geniusz i to wszystko, co Godula osiągnął, plus łącząc to z jego dość, z aparycją, która odstraszała raczej ludzi niż przyciągała do niego. Z charakteru też, zwłaszcza po tym tragicznym wydarzeniu, był takim raczej, wiecie, typem trochę szalonego naukowca, takiego zamkniętego w sobie, który gdzieś tam siedział otoczony, wiecie, dokumentami, papierami, wymyślał, podpisywał. No i po prostu po najmniejszej linii oporu mieszkańcy Rudy doszli do wniosku, że no skąd się to wszystko wzięło, że on jest taki mądry i taki bogaty i tak mu to wszystko dobrze idzie. No pewnie ma kontakty z diabłem. Żeby wam uzmysłowić trochę jak bogatym, majętnym, zamożnym człowiekiem był Karol Godula, muszę odczytać, bo tego nie spamiętam, to w chwili jego śmierci, a zmarł 6 lipca 1848 roku we Wrocławiu, najważniejszym mieście całego Śląska. Jego majątek w tym momencie wynosił 2 miliony talarów. 2 miliony talarów na tamten czas, żebyście sobie mogli to porównać jakoś, to roczna pensja, 12 miesięcy nauczycielki, czyli wyjątkowo dobrze płatny zawód w tamtym momencie w XIX wieku, to było 300 talarów. 300 talarów zarabiała nauczycielka, czyli bardzo dobrze opłacana osoba przez cały rok. A majątek Goduli to były 2 miliony.
i jego majątek to było 19 kopalń galmanu, 40 kopalń węgla kamiennego, 3 huty cynku, 28 kuksów w hucie Karol i tereny Orzegów, Sząbierki, Bujaków, Bobrek i Paniowy. Czajcie? Gość miał 40 kopalń węgla kamiennego i kilka wsi i parę hut. A dzisiaj jak ktoś odziedziczy 25-metrową kawalerkę po babci, to dostaje do głowy ze szczęścia. Wiecie, a tym piękniejsza to jest opowieść, że to jest człowiek, który tego wszystkiego nie zyskał przez to, że to ukradł, wyłudził, że jakimś cufalem to erbnął, jak się mówi, czyli odziedziczył po kimś, że nie wiem, że przekręcił jakiegoś kolegę, jak to wiecie, dobrze często bywa wśród jakichś miliarderów, milionerów, że stąd się bierze ich bogactwo. Nie, właśnie pan Godula do tego wszystkiego przyszedł ciężką pracą, wykształceniem i po prostu tym, że miał taki dryk. A można Godula nie miał kontaktów z diabłem i on był templariuszem. Jak coś, ale to ja nic nie wiem, bo ja się nie chcę stracić. To nie jest jeszcze koniec, ale naszej wyprawy archeologiczno-przygodowo-Indiana Jonesowej. Zostajemy na Śląsku, ale wybierzemy się troszkę dalej, tak? Circa about ungefähr 200 km. Na Śląsk Dolny. Cuk! Proszę Państwa, kontynuując podróż archeologiczno-przygodowo-awanturniczą, Park Grabiszyński we Wrocławiu, który to skrywa... A, coś grają. Bo tu po lewej są kwatery, cmentarz żołnierzy włoskich z I wojny. Pojawiła się nieznana osoba na horyzoncie. Czyżby to templariusz, strażnik Parku Grabiszyńskiego szczerzący jego sekretów? Pewnie nie, ale trzeba uważać. O! O ho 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 ho! O ho ho! O ho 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 ho! O ho ho! O! Gdyby Indiana Jones miał śnieguliczki, tak się to ponoć nazywa na tych wyprawach, to by łaził i by kopał. Idę. Tu jest taka konstrukcja, gdzie wmurowane są płyty nagrobne z cmentarzy wrocławskich, które w tym momencie już nie istnieją ku upamiętnieniu mieszkańców. I co, to jest cmentarz dziecięcy, który jeszcze niedawno był bardzo zaniedbany, teraz już jest trochę bardziej ogarnięty. Przed nami pomnik. Nie wiem czego, ale dowiemy się. Okazuje się, że jest to pomnik poświęcony żołnierzom polskim, którzy zginęli w latach 39-45 oraz więźniom obozów koncentracyjnych. Czym byłaby prawdziwa archeologia bez dinozaurów? Dobra, tu dinozaura akurat nie ma, ale jest mamut i naprawdę, tam już prawie go widać. Trzeba tylko przekroczyć tą rzekę i są dwie opcje. Albo przepłynąć ją w pław. To przepływamy, czy idziemy? No to ty podejmuj tą decyzję, ale idziesz pierwszy. Dobra. Patrzcie tam jako. Nie no dobra, chyba przejdziemy. Czy to jest
artefakt pradawny. Jest inskrypcja, ale... No tu jest baba, a tu jest dziecko. Na marginesie przekraczamy rzekę Ślęże, gdzie poziom wody jeszcze niedawno sięgał... Gdzie? No... Tam. Pam, pam, pam. Ależ on monumentalnie potężny. Crème de la crème. Zwieńczenie archeologicznej przygody. Największy mamut co najmniej Wrocławia. O kurde, to może nie być takie łatwe. Element przygodowy. Włażę. Oła! Już się walnąłem w łeb. Nie, no nie ma opcji, ty. Gdzie utknąłem w mamucie? Pomocy. Dajesz. Proszę Państwa, to nie jest tak. Pradawna maszyneria, pozostałości dawnej cywilizacji, ale z powodu braku światła niestety nie wiadomo, na czym to polega. Dziękuję Wam bardzo pięknie, ludkowie, za uwagę i żeście mi towarzyszyli przy tej archeologiczno-przygodowo-awanturniczej podróży. Zapraszam oczywiście Was do sprawdzenia gry Indiana Jones i Wielki Krąg. Link do gry macie pod spodem w opisie filmu. Zostawcie pod filmem jakąś ocenę, jakiś komentarz. A ja co? Będzie do muzeum.